Besok sekolah. Tapi lagi batuk. Alah dibuat-buat. Ya, batuknya beneran tuh sayang. Tuh, terus besok mau sekolah enggak? Enggak lah, mau lagi batuk. Alah dibuat-buat. Perasaan tadi enggak batuk ya pas sama kita ya? Enggak batuk. Mau lagi pilek juga. Alah dibuat-buat. Mana pileknya? Ngawur. Mana pileknya? Mana? Coba Mamit, mana pileknya? Ditutup kalau batuk. Kalau batuk ditutup. Kok jorok sih? Bener juga. Watona. Watona. Jingga yang atana.